Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым. Биһиги дойдубут таас үрэх 120-тэн тахса сыл историялаах. Былыр олохтоох дьон булдунан, сүөһү, таба, сылгы иитиитинэн дьарыктанара. Урут биһиги өбүгэлэрбит кыра өтөхтөрүнэн олорбуттара. Онтон таас үрэххэ киин сиргэ көһөн, Сэбиэскэй былаас кэмигэр колхоз тэринэн, сэрии кэнниттэн Кыым колхоз диэн тэриллибитэ. Онно үлэлээн хааччынан олорбуттара. Ол кэмҥэ Таас Үрэххэ оскуола, балыыһа, кулууп, оҕо саада, баанньык тутуллубуттара. Бастакы дизельнэй станция үлэлээн, уот кэлэн радио баар буолбута. Колхозка техника суоҕар ат таба көлөннөн мас тиэйэн бу Таас Үрэх бөһүөлэгин бөһүөлэгэр үгүс дьиэ тутуллубута. 50 сыллар ортолоругар алмаас көрдүүр геологическай партияларга биһиги дойдубутуттан үгүс көмө продуктаннан, көлөннөн, ат да таба да буоллун, каюрдарынан үгүс көмө оҥоһуллубута. Бары билэр, киэн туттар киһибит Иннокентий Никифорович Иевлев бастакы алмаас трубкатын булааһын кыттыылааҕа. Биһиги биир дойдулаахтарбыт дойдуларын ааттаппыт дьоммутунан киэн туттабыт. Ол курдук Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара Роман Васильевич Лонкунов, Егор Семенович Ефимов, Матвей Павлович Данилов, Николай Кононович Васильев, Семен Спиридонович Симонов эйэлээх кэмҥэ Россия аан дойду таһымыгар эмиэ биллибит дойдуларын аатын ааттаппыт Виталий Николаевич Басыгысов, Мария Николаевна Петрова, Александр Николаевич Иванов дойдубут сайдарыгар улахан кылаат киллэрбит учууталларбыт, совхоз үлэһиттэрэ, сир баайын хостуур промышленнай компаниялар Ботуобуйа нэһилиэгин сиригэр үлэлэрин саҕалыылларыгар саҕалыыр кэмнэригэр өр үлэлээбит, үгүс боппуруостары туруорсубут, быһаарсыбыт Николай Ильич Данилов буолаллар. Биһиги аҕа көлүөнэ дойдубут дьонугар улаханнык махтанабыт уонна эдэр көлүөнэ кинилэр олоххо дьулуурдарын, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх, туһалаах буолар холобурдарын салҕыахтара. Аныгы олох сүүрээннэригэр дойдубут өссө сайдарын туһугар сөпкө быһаарыныылары ылыныахпыт диэн эрэнэбит уонна эрэннэрэбит. Ыраах-чугас баар дойдубут дьоно Саха Республиката 100 сылыгар таас үрэхпит, оройуоммут, республикабыт сайдыытыгар үгүс ситиһиилэри, инникигэ эрэллээх сайдыы суолугар биир санааннан үлэлээн-хамсаан кэллибит. Өссө да инникитин үөрэҕи, араас идэни баһыйан олохпутун, дойдубутун сайыннарыахпыт диэн эрэнэн туран, барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, ситиһиилэри, үтүө олоҕу баҕарабын. Ботуобуйа нэһилиэгин депутаттар сэбиэттэрин аатыттан Саха автономията төрүттэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйдээх сылынан бар дьоммун, норуоппун истинник эҕэрдэлиибин. Чаҕылхай Максим Аммосов, Платон Ойунскай, Исидор Барахов чулуу убайдарбыт курдук биһигини маннык көҥүл олоххо сирдээн аҕаланнар саха олоҕо тубуста, сайынна. Бүтүн нэһилиэгим олохтоохторун бу үбүлүөйдээх сылынан эҕэрдэлээн туран баҕарабын доруобуйаны, үлэҕэ-үөрэххэ үрдүк элбэх ситиһиини, өрүү инники күөҥ сайда, үүнэ турун диэн ыҥырабын. Дирбиэн дарбаан күннэргэ дирбийэн дарбыйан тураммыт көҥөр көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Тибиилээх тиһиктээх күннэргэ тибийэн-табыйан тураммыт, баай дьон батталын барыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт. Сыталаах саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саха дьонун салайыахпыт, сааппат-саспат саргылыахпыт. Хаарыан харамай күннэргэ хаһыытаан-ыһыытаан тураммыт, түрбүөн бөҕөнү түҥнэриэхпит, түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит. Килбик кичимээх күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт, ордук соргуну булуохпут, олох дьолун оҥоруохпут. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн-нарылаан тураммыт, өйү, күүһү үрдэтиэхпит, өлгөм дьолу төрүтүөхпүт. Дорҕоон долгун күннэргэ долгуйан оргуйан тураммыт, кыра норуот кыайыахпыт, кырыыс баһын быһыахпыт, кыыһар сардыга уотугар, кыһыл үйэбит дьолугар, уһун тускул тутуохпут, уруй-айхал этиэхпит. Балкырдаах байҕалым баалланарын курдук, большевик партия барҕаран таҕыста, баттаммыт омукпун большевик партия батталтан таһаарда баспытын биллэрдэ Үллэр долгун курдук үлэһит сэриитэ үксээтэ-үрдээтэ, үрүҥнэри үүрдэ, батталга баҕарбыт баандабыт баранна, тэмтэрийбэт саргы тэҥнэһиибит кэллэ Биир тыыннаах, кыһыннаах дьыбардаах төрөөбүт дойдубут төлкөтө олордо, Сахабыт сиригэр самныбыт саргыбыт сандааран күндээрэн салаллаахтаан кэллэ. Кэхтибэт кэскилбит кэрэлэнэн кэллэ, охтубат соргубут оҥоруута турда, большевик партия батталтан таһаарбыт урааҥхай сахабыт уруйа улааттын! Бүгүн биһиги Саха автономнай советскай социалистическай республикабыт 100 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах бастакы аһар тэрээһиммитин ыытабыт. Миигин кытта бүгүн кэпсэтиигэ киирэллэр Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай доблес учууталлар учууталлара бэлиэлэр хаһаайына, Батубья нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, олохтоох орто оскуола музейын үлэһитэ Ольга Иннокентьевна Иевлева, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын учууталлар учууталлара, Саха Республикатын норуотун уус-уран айымньытыгар кылаатын иһин Мирнэй оройуонун культуратын үтүөлээх үлэһитэ бэлиэлэр хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ, нэһилиэк общественнай үлэҕэ актыыбынай кыттааччыта, республикаҕа Эйгэ литературнай түмсүү чилиэнэ Фаина Владимировна Герасимова, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһини бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Мииринэй оройуонун үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Эмилия Семеновна Симонова, АЛРОСА компания ветерана, Миирнэй оройуонун олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын норуотун уус-уран айымньытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына Анатолий Егорович Евдокаров, АЛРОСА компания бэтэрээнэ, Саха Республикатын норуотун уус-уран айымньытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Мииринэй оройуонун биэһин сыллаах юбилейнай бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах бэтэрээнэ Василий Яковлевич Иванов уонна үлэ бэтэрээнэ Иннокентий Прокопьевич Степанов бу биһиги нэһилиэкпитигэр биллэр-көстөр дьоннор нэһилиэк историятыттан кэпсээн, ахтан ааһыахтара. 1922 сылтан Саха автономиятын былааһын охсуһан ылбыт, Саха сиригэр маҥнайгы государственноһы тэрийбит, сувереннай республика туһунан дириҥник ырааҕы толкуйдаабыт, национальнай интеллигенция лидердэрэ Максим Кирович Амосов, Платон Алексеевич Ойуунускай, Исидор Бараахап уонна кинилэр биир санаалаах доҕотторо оччотооҕу дойду историятыгар бэрт улахан суолталаах уонна билиҥҥэ диэри Саха сирин сайдыытын тыырбыт улуу дьоммутунан билинэбит. Чулуу уолаттарбыт төрөөбүт сахаларын сирин норуоттарын уһугуннарарга, барҕардарга, саҥа кэскиллээх суолга үктэннэрэргэ, национальнай государственноһы сайыннаран бөҕөргөтөргө утумнаах үлэни күүрээннээхтик саҕалаабыттара, дьулуспуттара. Республика политическай тутулун, норуоттарын социальнай олоҕун-дьаһаҕын, эдэр государство экономикатын үрдүк таһымҥа таһаарарыга салайан, дьаһайан испит дьыалалара, суруйбут үлэлэрэ билигин история докумуоннар буолан архивтарга уурулла сыталлар. 1922 сыл Саха сиригэр автономия былааһа олохтоммут сыла. Кэлиҥҥи кэмҥэ муус устар 27 күнэ Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан Республика күнүнэн биллэрбитэ. Онтон билиҥҥи Саха сувереннай республикатын төрүттээбит, Саха сирин норуоттарын референдумун ылыныллыбыт Саха Республикатын бигэргэтэн, президент ыйааҕынан балаҕан ыйын 27 күнэ республика суверенитетин күнүнэн бырааһынньыктанар буолбута. Саха автономиятын Советскай Социалистическай Республикатын 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн үөрүүлээхтик бэлиэтээн тураммыт, төрөөбүт үөскээбит таас үрэхпит нэһилиэгэр ол кэмҥэ холкуоска, сопхуоска бэйэлэрин күүстэрин күрэхтэрин борустуой үлэһит дьоммут бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ, хамсаабыттара. Ол саҕанааҕы историяттан ахтан-санаан ыллахха, Ботуобуйа нэһилиэгэ Хочо улууһун Бүлүү уокуругар киирсэр эбит эбит. Ол саҕана биэһэн аҕыс ыал улахан бөдөҥ сирдэри тайаан сытар буолан, 18 олорор сиринэн ыһыллан, үрэхтэри, улахан күөллэри, үчүгэй көнө оттуур ходуһалардаах сирдэнэн тайаан олорбуттар. Улахан Ботуобуйаннан тойонноох, дьүҥкүҥ, алыһардаах, элгээн, Ээйии, Успуун, Сайылык, Кудула, Чычаланда диэн сирдэринэн олорбуттар эбит. Онтон таас үрэх кытыытынан Кыһыҥҥы Таас Үрэх, Байбал өтөҕө, Тоос өтөҕө диэн сирдэринэн, онтон Кыра Ботуобуйаннан Ампаардаах, Хаача, Бүрүн, Мурун, Харыйа сирдэринэн олорбуттар эбитэ үһү. Үлэлээбиттэрэ кинилэргэ кинигэлэр уонна ахтыылар суруллубуттарынан билэбит. Онтон ол саҕана нэһилиэкпит историятыттан ахтан санаан ыллахха, Саха сирин үрдүнэн бөдөҥсүтүүлэр буоланнар, бастакы бөдөҥсүтүү Ботуобуйа нэһилиэгэр 1929 сыллаахха тэриллибит эбит. Ол саҕана Старатель, Кыым, Сталин, Путь социализма, онтон 1931 сыллаахха икки холкуоска бөдөҥсүйэн, Кыым Кудулаахха Сталин холкуос таас сүрэх сыантырынан буолбута. Бу саҕана сүөһү көрүүтүнэн, булдунан дьарыктанан олорбуттара. Советскай былаас кэмэ өрөгөйдөөн турар кэмигэр дьон санаата өрө көтөҕүллэн, холкуостарга, совхозтарга баҕа өттүлэринэн көхтөөхтүк киирэллэрэ. Кэлин 1941 сыллаахха икки холкуос холбоһон, Кыым холкуос диэн бөдөҥ, кудулаах киинэ буолбута. Ол саҕана холкуос председателинэн Иевлев Кирилл Никифорович этэ. Билигин урукку нэһилиэк төрүттэммитин ахтан-санаан ылыаҕа нэһилиэк кырдьаҕаһа Иннокентий Прокопьевич Степанов. Так, уоннаах дьахпыттан холкуоска оҕус сиэтиитигэр үс сайын үлэлээбитим. Ити Егор Павлович, Мария Павловна диэннэр бааллар этэ уонна Ленка, Баһылай Ленка, Тиимпэ аҕата. Олор эҥин буолан элбэх буолан кыттыһан холкуоска бригаданан үлэлиибин мин. Онно ол оҕус сиэрээччиннэ сылдьыбытым. Ол үс сайын сылдьыбытым. Эһин былааммытын эҥин барыта толорор этибит Онно ол хаанан барыта илииннэн үлэбэ. Охсон түһэрэн кыраабыллаан мунньан кээһэн күрэлээн ааһыахха да барыта үлэ илииннэн үлэбэ. Ол иһин ол биригээдэннэ сылдьан үлэлииллэр этэ. Бастааҕынан ол от мунньааччы от охсооччулар от мунньааччылар бары бииргэ сылдьаллар этэ онтон биһиги ол дьөгүөрдиниэҥинниин буолан ол кээһээччилэр буолан туспа сылдьар этибит. Ол били туспа звено курдук кэннилэриттэн эккирэтэ сылдьан оту кээһииннэ дьарыктанар. Онно түөрт-биэс буола сылдьар этим мэлдьи ол кээһиитигэр үс сайын. Ол иннинэ ийэм ааҕа кытта кыра сылдьан сылдьыспытым онно били ыалынан бар көһө сылдьаллар Онно үлэлээриҥ үлэлээбэтиҥ диэн аахсыллыбат көһөҕөн тиийэн төрөппүттэрим тоттууллар. Арыйаан эҥин буолан утууга сылдьар оҕолор этибит кыраларбыт буоллаҕына. Онно Пуруойна баапса кыччыгыйата онно онтубутун бэрэлиир этибит биһиги. Онтон ол Үс сыл оҕус үс сайын оҕус сиэппитин аҕам эп буола хватит миигин кытта барыстан экспедиция барбыта. Ити вышка тутааччыларга үлэлиир этэ. Ол туохха мантан ырыы сүүрбэттэн тахса көстөөһүгэ барбыппыт. Өйдөбүт этэ. Онтон балаҕан ыйыгар алтыдьаайым бүтүүтэ араҕам миигин манна аҕалан бырахпыта, онтон мин төттөрү барбыта. Ол уонна диэри үлэлээбиттэр, үлэлии сатаабыттара бүтэ кыайан бүтэн били олус задержка буолан аҕалан сорох быыскаларын ол кыһын бүтэр олох күһүн бүтэрбиттэр этэ. Онтон аҕам алтынньы хаана кэлбитэ быһыылаах этэ үлэлээн. Ол хаалан бөртөлүөттэ таҥка туох да суох дьоннор бары сатыы сылдьаллар ол үлэһиттэр. Аҕам онно экспедицияҕа хас биэс да алта аҕыс сэттэ сыл үлэлээбитэ буолар туохтаан. Онтон ити мииннэй тутуллубутун кэнниттэн ол экспедициялар дьэ кырдьа аҕыйаан кэлин оҕонньоттор эмэ мантан киһи ылбат буолбуттар этэ уонна кэлин ол техника маала баар буолан эҥиннээн онтон ол хас сыллаахха да манна буруҥуй туох да буолан буолар буолан этэ ити ол арҕаа уһукка 949 нааҕа турарын көрөн ааҕан баран мөһөхпүтүн тугу да элбэҕэй диэн Ол биир буровойга уонна таһымалаах үлэлиир бытаан. Ол хайдах буровойдарынан биир-икки диэн аахпыттара дуу, хайдах ааҕаллара эбитэ дуу. Таах да туох да үлүгэрдээх элбэх буровой этэ. Буойдаан паардаах диэнтэн саҕалаан ол туохха диэри туох да үлүгэр Туохха баахтары бөһүөлэк тута сылдьан буровойдарга баран эмиэ туох эһээкэй оҥорор этибит болуотунньуктары оҥорор үлэлэрин. Нэһилиэккэ холкуос, сопхуос саҕана сылгы иитиитэ биир сүрүн миэстэни ылар этэ. Ол да кэмҥэ бастыҥ сылгы иитээччи, элбэх төрүөҕү ылааччы диэн бастыҥтан бастыҥ үлэһит дьон бааллара. Кэлин Дьөһөгөй оҕотун сүүрдэн, дьон-сэргэ сэргэхсийэр, аралдьыйар күрэхтэһиилэрин ыытар этилэр. Анатолий Егорович бу Батобия нэһилиэгэ урукку сылларга холобура табаннан ииттинэн олорбуттар дии, таба, табаны иитэн. Ол туһунан эн биһиэхэ баһаалыста кэпсээ эрэ. Урус буту нэһилиэгэ аан бастаан кыра холкуостар бааллар. Онон буоллаҕына бу кэлбэт үксүсүнэн тыынча тоҕус сүүс аҕыс сыллаахха бу Тааһарахха Ботуобуйа нэһилиэгин тэрийэллэр. Ол онтон барытын түмэннэ холкуос оҥорорулар, улахан холкуос оҥорорулар. Мин аҕам ол хаҕана 1997 сыллаахха Өлөөн куорат Өлөөн ыыталлар. Бу Өлөөн нэһилиэгэр тоҥус сирдэрэ бараннар аҕам кытта убайым Евдокаров Николай аймахтарым Василий Васильев Леонид Конанович Петров Егор Петрович Василий Михаил уонна Иванов Виктор Савич дьон бараллар. Тыынча 947 сыл ноябрь ыйыгар бараллар уонна Өлөөнтөн 1948 сыллаахха төннөн кэлэллэр хаһыары. Онно Өлөөнтөн буоллаҕына Хуваякап диэн тоҥус киһитэ кинилэри кытта касса барыта уопсай үүрээһиннэрэ буоллаҕына сүүс табан үүрэн аҕалаллар. Ол кэнниттэн ол кэнниттэн булаты тоҕосуут эмиэ түүтэ сыл кэнниттэн туохтааннар эмиэ таба үүсэ бараллар. Ол бараннар эмиэ сүүс табан аҕалаллар. Бу бөһүөлэккэ таарахха буллаҕына барыта холкуос кэннэ үс сүүстэн түөрт сүүскэ диэри таба баар буолар. Онтон бу таба буоллаҕына нэһилиэнньэ бэйэтэ бу олохтоохтон биир киһи ыал аайы биэс табаттан биэһин табаҕа диэри табалаахтар. Бу табаны булан бэйэлэр көрөллөр, онтон дьэ били кырдьаҕас дьоннор били бэйэлэр дьоннор оҕолоругар туохтара биэрэллэр табаларын иитэ. Онтон Холкуос тохтообут кэннэ бу холкуоска буоллаҕына аҕам буоллаҕына убайбын били бостууктуур аһаҕына бостууктууругар аҕам буолла убайбын илдьэ сылдьар. Бу табаҕа үөрэтэр туохтаталыыр уонна били дьоннорум туохтааннар ол түс табаны көрүөхтэн наада. Ол уонна били убайбын илдьэ сылдьар постоянно. Онтон ол кэнниттэн бу 65 сыллаах холкуостар кэннэ бу туох табааны буоллаҕына Худьукаага дьэллэр. Үс сүүсчэ төбөнү Худьукаага дьэллэр. Ол илдьибиттэрин кэннэ буоллаҕына хаалбыт таба, аҕыйах табатын буоллаҕына бу 1900 65 хеттонунка диэри бардын эһэллэр. Холкуос табата суох буолар. Холкуос ынаҕынан туоннан дьарыктанар. Ол уһуну били табалара сүтаалар. Онтон бу кэлиҥҥи дьоннор бу оҕонньоттор кырдьан бар тохтообуттар кэннэ табаларын били холкуос дьонун барда холкуос үлэһитэ буолар. Ол табаларын били көрбөттөр кырдьаҕас дьоннор бэйэлэрэ көрөллөр бука бар били ыал табата барда бииргэ мунньаллар. Онно маннык көрөллөр. Онтон 1990 сыллардаах перестройка хаан уларыппытын кэннэ буоллаҕына экспедиция биир гаас киирэр онтон сир дьорду барыта айманар просыгала тоһолонор таба туохтуур аһылыга кыччыыр олуһун буоллаҕына бу 1990 сылтан 200 сылга диэри таба ахсаана баачча сүтэр таарах бөһүлүгэ. Онон билигин буоллаҕына эдэр ыччат таба иитэр кыаһа Онон дьарыктанар да кыахтара Онтон билигин дьэ сылгыннан бардаххыт дии. Холкуос сопхуос кэмигэр нэһилиэкпит сүөһү сылгы иитиитинэн дьарыктааҕын туһунан билигин Василий Яковлевич кэпсиирин истиэҕин. Бастакы холкуос адьас аҕыйах киһилээх, дьонноох буолан, үлэтэ улаханнык таххыбакка, 1952 сыллаахха, 53 сылларга бөдөҥсүтүү политиката киирэн, бииһигэ дьону мунньан, бу Тааһырах бөһүөлэгэр кииннээн Кыым холкуос тэриллибитэ. Онно бастакы председателинэн Эрииттэн кэлбит Лонкунова Роман Васильевич баһылыгынан буолбута. Кини үчүгэйдик тэрийэн Ленскэй сопхуоска бастакы көрдөрүүлээх холкуос буолбута. Онно кинилэр холкуос хамнаабат баайыгар-дуолугар үбүгэр 659 тыһыынча солкуобай баар этэ уонна 700 табалаах, 400 600 ынахтаах, 400 сылгылаах этэ. Ылгыы ититигэр холкуос-сопхуос кэмигэр Лонкунов Яков Николаевич мин аҕам үлэлээбитэ. Кини үһүс биэттэн тоҕуһуон кулун ылан үчүгэй көрдөрүүлээх үлэлээн сопхуос саҕана Бу дьон Трудового Красное Знамени наҕараадаламмыта уонна ити кини ылгыларын от үрэхтэргэ көһөрө сылдьан хастарын аһатар идэлээх этэ. Киниэхэ от эбии биэрбэттэр этэ ити холкуос сопхуос аҕана коммикорум эбиэс диэн көрүллүбэт этэ уонна кэлбэт этэ. Уонна кини ол сылгыларыгар иирэ талаҕа кэрдэн эбии аһатар этэ. Дьэ билигин, эбилигин да ол иирэ талах кэрдибитин эрэ. Ыталлар, элбэх, элбэх тиирэни кэрдэр буолаллар. Итинник гына кини ылгытын барытын үчүгэйдик туруктаах таһааран төрүөҕүн элбэхтик ылар этэ. Ити курдук биһиги аҕаларбыт, эһэлэрбит үлэлээн-хамнаан биһиги инники дьылҕабытыгар, олохпутугар-дьаһахпытыгар улахан олугу оҥорбуттара. Ити билигин даҕаны сопхуос холкуос үлэтигэр биһиги ыччаттарбыт үлэлииллэр, хамныыллар, үлэттэн халлыбаттар, аҕаларбыт, эһэлэрбит туйахтарын хатаран үлэҕэ-хамнаска хатарыллыбыт дьон буолабыт биһиги. Ити курдук биһиги үлэлээн-хамнаан билигин үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онтон уоттаах сэрии кэмин хаттаан санаан аастахха, Батобия нэһилиэгиттэн сэриигэ дьону хомуйбатахтара эрээри, атын сирдэргэ үөрэнэ, үлэлии сылдьан мантан олохтоох дьоммут түбэһэн барбыттар. Ол курдук Роман Васильевич Ланкунов, Матвей Павлович Данилов, Егор Семенович Ефимов, Василий Константинович Никонов, Николай Егорович Егоров, Николай Кононович Васильев этэ. Ол эрээри ыар сэрии кэмигэр эр дьон сымнаҕас көмүһү хостууллара, үксүн булдунан дьарыктанан түүлээҕи бултууллара, ичигэс таҥас тигэргэ көмөлөһөллөрө. Дьахталлар ичигэс түүлээх таҥас тигэн фроҥҥа ыыталлара. Сэрии кэнниттэн элбэх холкуос үлэһиттэригэр «За доблестный труд в годы Великой Отечественной войны» диэн мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Олох уларыйыыта саҕаланан, дьон-норуот олоҕо, өйө-санаата тосту уларыйан киирэн бардаҕа. Дьон ол кэмҥэ комсомол, партия, общественнай үлэ үөһүгэр төһө дьон көхтөөхтүк кыттыыны ылалларын туһунан Фаина Герасимова сэһэргиирин истиэҕиҥ. Ботуобуйа нэһилиэгин общественнай организацияларын үлэтин туһунан кылгастык билиһиннэриэм. Ыһыллыы буолуор диэри биһиги оскуолабытыгар өктөбүрүөнэктэр, пионердар тэрилтэлэрэ баара. Мин 1971 12 үөрэх сылыгар Бүлүүтээҕи педагогическай училищены бүтэрэн баран, бэйэм төрөөбүт оскуолабар пионер баһаатайынан үлэлии киирбитим. 1972 сыллаахха Юрий Алексеевич Гагарин аатынан пионерскай дружина иһинэн Ботуобуйа диэн ааттаах корреспондентскай пост үлэтин саҕалаабыта. Бүтүн Хойуустааҕы Зарница оонньууну хаар десанын сыл аайы ыытар буолбуппут. Миэхэ көмөлөһөөччүлэринэн комсомолецтар, производственнай баһаатайдар Иванов Виктор Андреевич уонна Лоҥкунов Евгений Яковлевич буолбуттара. 1982 сыллаахха Валерий Семенович Потапов көҕүлээһининэн тыа оскуолаларын спартакиадата тэриллибитэ. Онно Сүлдьүкээр, Хопхуос уонна Таас Үрэх оскуолаларын хамаандалара кыттыбыттара. Оскуола музейа, Ленинскэй зал, Куницын пааматынньыга оҥоһуллубуттара. Уонна ити билигин даҕаны ыллыы-туойа сылдьар Үрүйэчээн ансаамбыл бэйэтин үлэтин саҕалаабыта. Ону сэргэ от окко үлэлиир оҕо сынньанар лааҕыра аһыллан үлэлээбитэ. Ити курдук кылгастык оҕо саас кэрчик кэмнэрин туһунан билиһиннэрдим. Билигин салгыы комсомолецтар тустарынан кэпсиэҕим. Бастакы комсомольскай тэрилтэ 1930 сыллаахха Тэриллибитэ эдэр ыччат сүрдээх көхтөөх, үөрэххэ баҕалаах буолан элбэх үлэлэри тэрийэн ыыталлара. Ол курдук комсомольскай биригээдэ тэриллэн, Сунтаар улууһун Кириэстээҕэр дылы айан суолун илиинэн солообуттарын туһунан кырдьаҕас олохтоох Васильев Иван Кононович кэпсээбитэ баар. 1930 уонна 32 сыллардаахха бастакы комсомолецтар ааттарын ааттыахпын баҕарабын. Ити Степанов Христон, Иванов Андрей, Иванов Прокопий, Сидоров Алексей, Иванов Иннокентий Павлова, Зоя, Степанова Анна, Степанова Прасковья уонна Иванов Иннокентий буолтара. Комсомольцтар субуотунньуктаан оттук мас бэлэмнииллэрэ уонна государствоҕа түүлээх туттараллара. Ситиһиилээх үлэлэрин Арай-Комол үрдүктүк сыаналаан бочуотунай грамотаннан уонна көһө сылдьар Кыһыл Знаменнан наҕараадалаабытын туһунан Данилов Алексей Лукич ахтыыта баар. Биһонус алтонус сыллар комсомолецтарын үлэлэрин сөпкө аттаран тэрийбит секретардарынан ааттыахха сөп Дакаров Михаил Уколовиһы, Степанов Владимир Яковлевиһы, Потапов Валерий Семеновиһы. 1959 уонна 60 сылларга таас үрэх эдэр ыччатын ыҥырыыты эдэр ыччата ыҥырыы таһааран сопхуоска үлэлии барбыттара комсомольскай путевканнан. Манна сүүрбэттэн тахса киһи үлэлии барбыта. Хотон дьиэ тутааһыныгар уонна сүөһү көрөөһүнүгэр көхтөөхтүк үлэлээбиттэрэ. Хеттонус аҕыһуонус сылларга эдэр ыччат өрө көтөҕүллэн үлэлээбитэ. Мин онно комитет комитекка идеологическай культурно-массовай иһиэктэринэн үлэлээбитим. Бу биһиги көлүөнэ үлэлээн ааспыт кэрэ кэмэ буолар. Комсомольцтар куруук инники күөҥҥэ сылдьарбыт. Ол курдук араас субуотунньуктар, эстафеталар, гастроллар буолаллара. Өрөбүл аайы дояркалары, сүөһү көрөөччүлэри өрөтө үлэлиир этибит. Уонна агитпуун халайан ыытарбыт. Ыраах учаастакка концердыы уонна оттон субуотунньуктуу барарбыт. Ону сэргэ Культурно-массовай үлэ өссө маннык көрүҥүнэн барбыта: Новай сопхуос, Сүлдьүкээр уонна Таас Үрэх хамаандалара кыһыҥҥы, сайыҥҥы ыспартакыадалар диэни ыытар этибит, онно успуорт араас көрүҥэр куоталаһарбыт. Итини араас итини таһынан художественнай самодеятельностька эмиэ күрэхтэһэр этибит. Бу манна эдэр ыччат наһаа көхтөөх буолан буолара дуу, таас үрэхтэр куруук бастакы миэстэҕэ сылдьар этибит. Ити кэмҥэ успуорду өрө көтөҕөргө олус элбэх ыратын биэрбитэ биэрбиттэрэ Данилов Николай Ильич уонна Симонов Сергей Семенович. Эдэр ыччат оттуур биригээдэтэ, комсомольскай молодежнай фирма өр кэмҥэ ситиһиилээхтик үлэлээн кэлбиттэрэ. Наставниктарынан Басыгысов Николай Ильич, Данилов Алексей Лукич, Ефимов Егор Семенович үлэлээбиттэрэ. Хеттонус аҕыһуонус сылларга эдэр ыччат оскуола, производство үрдүк үөрэх диэн девиһинэн сиэттэрэн тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии барбыттара. Ол курдук Томпо оройуонугар биһигиттэн Иванов Данил Егорович, Васильева Ирина Прокопьевна, Курнева Гульнара Николаевна, Василий Данилова Лидия Егоровна, Сидорова Мария Владимировна, Сидорова Тамара Ивановна үлэлии барбыттара. Бүлүүчээн орто оскуолатын 1981 сыллаахха бүтэрбит оҕолор кылааһынан сиэттиспитинэн производствоҕа үлэлии хаалбыттара. Ити Петрова Надежда, Данилова Ангелина, Васильева Саргылана, Федоров Паша, Максимова Оксана. Бүтүн Союзтааҕы Байкал-Амур магистралыгар Маркинов Афанасий Игнатьевич, Кожина Галина Афанасьевна уонна Григорьева Наталья Афанасьевна үлэлээбиттэрэ. Комсомол өрөгөйдөөх сүүс сыллаах юбилейыгар юбилейын көрсө кулууп иһинэн уонна таас үрэх аҕам саастаах комсомоллара биир нэдиэлэ устата араас үлэ көрүҥүн тэрийэн ыыппыппыт. Ол курдук, бөһүөлэктэр тэрилтэлэрэ бары агитбригада буолан күрэхтэспиттэрэ, сэрии үлэ ветераннарын ахтыыларын хомуйан видеосюжет оҥорбуттара уонна хаартыскаларынан буклет оҥоһуллубута. Маны Антонина Васильевна, мин уонна Сидорова Антонина Алексеевна халайан оҥорбуппут. Вот уонна кырдьаҕастарга, ветераннарга Мордосова Александра Николаевнаҕа, Хидерев Иван Васильевичка комсомоллар, кырдьаҕас комсомоллар субуотунньуктааммыт мас хайытан саһаан туруорбуппут. Ону сэргэ сынньалаҥ биэчэрин уонна саамай интэриэһинэйэ бөһүөлэк дьоно бары Пакинный шествияҕа кыттыбыппыт. Салгыы коммунистар тустарынан кылгастык ахтар буоллахха, нэһилиэк бастакы партийнай тэрилтэтин секретарынан Иванов Григорий Тимофеевич Солоҕоон Ойууна диэн киһи үлэлээбит. Кини мэктиэлээн Ивлев Кирилл Никифорович Степанов Трофим Матвеевич уонна Евдокаров Прокопий Николаевич. хомуньуус кэккэтигэр киирбиттэрэ. Таас үрэх сайдарыгар Төрүһүү күүс буолбуттара холкуознай, сопхуознай тутуу ветераннара Ланкунов Яков Николаевич, Никифоров Петр Ефремович, Данилов Матвей Павлович, Ланкунов Роман Васильевич, Данилов Христофор Лукич, Ефимов Егор Семенович. Онтон орто көлүөнэттэн Петрова Клара Прокопьевна, Ланкунов Иван Николаевич, Данилов Николай Ильич, Данилов Иван Тихонович, Потапов Валерий Семенович, Иванов Виктор Андреевич, Еремеева Татьяна Дорбидонтовна уонна да атыттар эдэр ыччакка үтүө холобур буолан историяҕа хааллахтара. Партийнай тэрилтэ бөһүөлэк сайдарыгар улахан кылааты киллэрбитэ историяҕа сотуллубат чахчы буолар. Түөскэ иилиммит кыһыл сулус, кыыһар уот кыһыл хаалтыс, комсомол билиэтэ, костюр тула ырыа, бутаа сүрэх историятыгар хас биирдии киһиэхэ умнуллубат түгэн, өйдөбүл, история биир кэрчик кэмэ буолан үйэлэргэ хаалыахтара диэн эрэнэбин. Мирнэй оройуонун үрдүнэн Батобия нэһилиэгин оскуолата саамай кырдьаҕас оскуоланан биллэр. 1931 сыллаахха бастакы үс кылаастаах оскуола аһыллыбыта. Онтон 1934 сыллаахха түөрт кылаастаах буолбута. Олох сайдан истэҕин аайы билиигэ-көрүүгэ тардыһыы улам улаатан испитэ. Ол курдук 1955 сыллаахха сэттэ кылаастаах 1963 сыллаахха аҕыс кылаастаах, онтон 1990 сыллаахха он сыллаахха Саха автономнай Советскай Социалистическай Республика үөрэҕирии министерствотын дьаһалынан орто оскуола буолан чэчирии сайдыбыта. Үөрэхтээһин нэһилиэккэ уруккутун уонна билиҥҥитин туһунан Роман Васильевич Лоҥкунов аатынан орто оскуола директора Эмилия Семеновна Симонова кэпсиирин истиэҕиҥ. Таас үрэх орто оскуолата 90 сыллаах остуоруйалаах оскуолаларга киирсэр буолла. Ааспыт сыл Биһиэхэ оскуолабыт тоҕуһуон сылын томточчу туолбута, быйыл тоҕуһуон биирис сылыгар бэлиэтэнэн турабыт. Саас халлаан сылыйыыта, массыына айана бүтэ илигинэ, тоҕуһуон сыллаах үбүлүөйбүтүн ыытыахпыт. Баҕар, бу хамсык ыарыыга эмэ уларыйыы тахсыа диэммит эрэнэ кэтэспиппит даҕаны, билигин эмиэ кыайан табыллыбат буолла диэн буолар. Таас үрэх орто оскуолата бу кини 90 сыллаах остуоруйатыгар саҕаланыыта 1931 сылтан саҕалыыбыт. Ол эрээри тылын дьон кэпсииринэн иһиттэххэ, кыратык эмиэ үөрэтэр, ааҕар диэн курдук ыалларга мустан үөрэтэ сылдьыбыттар эбит. Ол эрээри чэ 31 сылынан 1931 сылынан ылыллар. Бу манна буоллаҕына кыра оҕолору кытта, оскуола саастаах оҕолору кытта улахан эмиэ дьоннор эмиэ үөрэммиттэр. Тоҕо диэтэххэ, бу ликвидация безграмотности диэҥҥэ эмиэ хамсаннар, хапсаннар киирэн үөрэнэллэр эбит. Бу манна буоллаҕына Таас Мэхээлэ диэн дьиэни ол оскуола диэн ааттаабыттар эбит Данилов Михаил диэн. Бастакы учууталынан бары Гурьев диэн ааттыыллар, ол гынан баран бу кини хомойуох иһин аатын чопчу билэ иликпит. Кимин Ол кэмҥэ оттон оҕолор бары араас ити участоктартан, араас түөлбэлэртэн, сайылыктан, ыарҕаттан, кудулаахтан, арбаҥдаттан, чэ, ыһыллан олороллорунан манна тиэллэн ким атынан, ким оҕуһунан кэлэн бөһүөлэккэ аҕыйах дьиэ баарыгар, аҕыйах ыал баарыгар онно олорон үөрэхтэрин саҕалыыллар эбит. Дьэ манна араас көрүдьүөс түгэннэр кэпсииллэри бу Биһиги кырдьаҕастарбыт ахтыыларыгар ааҕабыт: Ким ытыы-ытыах ыалга хаалыан баҕарбакка сырсан диэн, ким үөрэнэ кэлэбин диэн хатыы кэлэ сатааһын диэн араас элбэх эбит. Онтон буоллаҕына бастакы учууталларынан биһиги бу сурукка хаалбыттарынан Елисеев, Терешкин, Малыгин, диэннэр ааттарын диэн учууталлар ааттарын ааттаталыыбыт. Кини сайдыытыгар буоллаҕына 33 сылга дылы начальнай оскуола диэн, онтон 55 сылга диэри түөрт кылаастаах оскуола диэн буолар, онтон 55-тэн 63 сылга диэри сэттэ кылаастаах оскуола, 63 сылтан 89-ка дылы аҕыс кылаастаах оскуола этэ, онтон дьэ 90 сыл күһүнүттэн орто оскуола буола уларыйан үлэлээн кэлбитэ. Бу оскуолабыт биһиги туһунан араас сэттион сыллаах үбүлүөйүгэр бу маннык эмиэ кыракый брошюра бэлэмнээбиппит, бэйэбит кыахпытынан манна чинчийэр үлэ түмүктэрэ, элбэх дьон учууталлар хаартыскалара киирбитэ. Онтон 75 сааһыгар эмиэ бу курдук кинигэ, эмиэ брошюра таһааттарбыппыт. Бу икки диэн тахсан турар. Дьэ бу манна оттон дириэктэрдэринэн араас сылларга үлэлээн кэлбиттэрэ Гурьев, Күндээйцев диэн бу кэнники бу Күндээйцев аатын булбуппут уонна бу бу саҥа тахсарыгар тахсыахпыт кини Михаил диэн бу Сунтаар оройуонуттан манна кэлэн үлэлээбит эбит диэн быһаарыахпытын баҕарабыт. Степан Андреевич Попов бу оскуолаҕа номох буолбут таас үрэххэ уостан уоска кэпсэнэ сылдьар ытык мааны учуутал Петров Василий Павлович, Федоров Василий Игнатьевич кини сырдыктыына үһүбэ биир сыллаахха быһынна бу эдэр эдэркээн киһи манна үлэлии кэлбитэ. Афанасий Дмитриевич Максимов, Агния Николаевна Сидорова, Георгий Ильич Кривошапкин, Балдынова Лидия Васильевна диэн баара, Иванова Надежда Яковлевна, Третьяков Иван Степанович, Сидорова Агния Николаевна, Васильева Акулина Иннокентьевна, Потапов Валерий Семенович, Иванова Екатерина Иннокентьевна, Данилов Дмитрий Христофорович, Антонина Васильевна Максимова уонна бу 2002 сылтан мин үлэлии олоробун. Быйыл күһүн, быйыл саас 20 ыла буолар эбит дириэктэрдээбитим. Өйдөөн кэллэххэ, оскуолабыт буоллаҕына бэйэбит эмэ оскуолабыт үөрэнээччитэ, выпускнига Роман Васильевич Ланкунов Аҕа дойду сэриитин кыттааччыта, колхоз, совхоз тутуутун ветераныгар Мирнэй куорат бочуоттаах олохтооҕор сэрии кыттыылааҕын аатын 2002 сыллаахха иҥэрбиттэрэ. Эмиэ 20 сыла буолар. Сөп аны туран буолла ити учууталларбын ааттаталаатым уонна биһиги оттон эмиэ кыайан ааттаммакка уопсайынан ааттаммыта эрээри хаартыскатын эҥин түптээн була илик учууталбыт үчүгэйдик бу кини оҕолоро бааллар билигин эмиэ чинчийэр үлэннэн ыытыахпыт. Бу биир кинигэни 64 сыллаахха булуллубут тахсыбыт кинигэни саха тылыгар эрчиллиилэр хомуурунньуктарыгар Черосов генигэр Георгий Петрович Михалев илии баттааһына сылдьар. Бу эмиэ Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт учуутал туохтан Туой Хайаттан көһөн кэлэн үлэлээбит. Манна оҕолоро олорбуттара, билигин оҕолоро, сиэннэрэ Дьокуускай куоракка бааллар. Бу интэриэһинэй уонна буоллаҕына бу мин эмиэ эргэ баҕайы кинигэни Дед Гис диэн школьная библиотека диэн Биоан сэттэ сыллаах кинигэни көрдөрөбүн Тургенев кинигэтин Иван Тургенев кинигэтин бу маны сэргээбитим диэн буоллаҕына туох диэн сылдьар бу манна бу Ботуобуйа эмиэ туох Биһиги оскуолабыт бу бэчээтэ сылдьар штампата уонна бу сахалыы суругунан эмиэ сурулла сылдьар. Онтон бу буоллаҕына ити кэмҥэ эмиэ 59 сыллаахха тахсыбыт кинигэ бу арылыччы наһаа үчүгэйдик бу көстө сылдьар. Министерство просвещения Якутской АССР Ботобуинская семилетняя школа Ленского района диэн. Бу холобур бу 5 сылга дылы биһи холобур ханнык оройуоҥҥа киирбиппит, киирбиппит, оскуолабыт бу эмиэ сайдар хаамыыта барыта бу кинигэлэргэ биһиэхэ итэҕэл буолан сылдьаллар. Оскуола сүрдээх элбэх биллэр дьоннору иитэн, оттон биллэр дьоннорбутунан биһиги биллэн турар киэн туттабыт, уордьаннаах үлэһиттэр да бааллар. Икки Россия таһымнаах депутаттаахпыт Мария Петровна Мария Николаевна Петрова уонна Виталий Николаевич Басыгысов. Аны олох былыр-былыргыттан бу уруккуттан стахановец буолбут, аан бастакы стахановец уонна знак почета орден кавалера Симонов Спиридон Спиридонович баар. Кавалерами ордена знак почета Христофор Лукич Ворошиловский стрелок диэн ааттаммыт диэн ити сэрии кэмнэригэр диэн. Онтон бу олохтоохтортон биһиэхэ уопсайынан оскуолаҕа даҕаны сэриигэ кыттыбыт дьоннорбутун эмиэ хайаан да ахтабыт. Бу Роман Васильевич эдэр эрдинээҕи барбыт, Егоров Николай Егорович буоллаҕына бу урут биһи Садын оройуона диэн буоллахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына бу кини эмиэ бу манна киирэн олорор. Онтон оскуолаҕа сэрии кэмин учууталынан үлэлээбитэ бу Ефимов Егор Семенович кини бэйэтэ Кэбээйи олохтооҕо, Туой Хайа кыыһын кэргэн ылан онно олорон кэнники бу манна кэлбитэ, үлэлээбитэ. Уонна бу биһиги оскуолабыт бастакы үөрэнээччилэриттэн сүрдээх үлэһит, үтүө-мааны дьоннор бу Яков Николаевич, Анастасия Павловна, Матвей Павлович, Мария Ильинична, Николай Ильич Басыгысов, Ксения Ивановна Захарова, Петров Егор Петрович, Данилов Алексей Лукич. Дьэ ити курдук бу дьоннору эмиэ ааттаталыахпын баҕарабын. Чинчийэр үлэҕэ ордук улахан кылааттарын киллэрэн үлэлииллэр Антонина Васильевна Максимова кини манна элбэх оҕону чинчийэр үлэҕэ сыһыарда, үлэлэттэ. Мария Владимировна Сидорова билигин сынньалаҥҥа олорор. Чинчийэр үлэҕэ эмиэ уонна иитэр үлэҕэ Фаина Владимировна Герасимова элбэх бэйэтин кылаатын киллэрдэ. Так, ону тэҥэ өссө бу көрө олороммун саныахпын сөп. Онтон спорт да сайдыытыгар эҥинчэ араас кэмҥэ үлэлээбит бары учууталлар бука бары, ону биһиги өссө туох өссө чопчулаан, өссө чиҥэтэн бу юбилейбитигэр син биир кинигэ таһаарыахтаахпыт. Ол кинигэбитигэр били 80 сыллаахха тахсыбатах кинигэбитигэр кинигэбитин дьэ эттээн-сииннээн таһааран махтал тылларбытын өссө туспа этиэхпит дии саныыбын. Онтон олохпут улам сайдан, үлэ-үөрэх өрөгөйдөөн турар кэмигэр нэһилиэкпит сайдыыта улам иннин диэки хардыылыыр. Ол курдук Мирнэй оройуонун үрдүнэн сиртэн хостонор баай сайдар, онно Ботуобуйа нэһилиэгин чулуу дьоно кыттыыны ылар. Ол туһунан орто оскуола музейын үлэһитэ Ольга Иннокентьевна кэпсиирин истэн ааҕыаҕыҥ. Аҕа дойдуну көмүскүүр дьулаан сэрии 1418 ыар күннэрэ ааһан, советскай норуот кыайыытынан түмүктэнэн, тыыннаах хаалбыттар эрэй-муҥ ыар сүгэһэрин түһэрэн дьэ өрө тыыммыттара. Ол 1945 сыл ыам ыйын 9 күнэ этэ. Биһиги Ботуобуйа нэһилиэгин олохтоохторо бары советскай норуот курдук харыларын ньыппарынан, курдарын ыга тардан, турар-турбат, кыанар-кыаммат бары күүстээх, күргүөмнээх үлэҕэ туруммуттара. Бу кэмҥэ Сахабыт сиригэр аар-сааргы аатырбыт алмаас көрдөөһүнэ саҕаламмыта. Бу күндү таас аатын кытта сибээстээх куораттар, бөһүөлэктэр, араас улахан сүдү тутуулар билигин тураллар. Новак Иван Васильевич 1905 сылтан 1955 сылга диэри эмиэ экспедицияларга сылдьыбыт. Ивлев Иннокентий Никифорович 1949 сылтан 1955 сылга диэри үксүн Хабардин этэрээтигэр сылдьыбыт. 1955 сыллаахха бэс ыйын 13 күнүгэр Мир трубка арыйыытыгар 132 нүөмэрдээх Юрий Иванович Хабардин этэрээтигэр баар этэ. Бу күн Юрий Иванович киниэхэ улахан сорудах биэрбит. Ол аан дойдуга аатырбыт «Закурили трубку мир, табак отличный» диэн ис хоһоонноох телеграмма этэ. Ол телеграмманы илдьибит киһинэн Иннокентий Никифорович Ивлев буолар. Ити курдук Саха сиригэр алмааһы көрдөөн булууга, алмаас промышленноһа сайдарыгар Ботуобуйа нэһилиэгин дьоно үлэ араас көрүҥнэригэр барытыгар сирдьитинэн, тутааччыларынан, араас үлэҕэ кыттан үлэлээн, кэлэр көлүөнэ туһугар бэйэлэрин кылааттарын сөптөөх кэмигэр киллэрбиттэрэ диэн биһиги киэн тутта ааттыыбыт. Ити курдук Саха автономнай Советскай Социалистическай Республика бүтүн норуоту сомоҕолоон үөрэххэ, үлэҕэ инники кирбиигэ үөрэппитэ, үлэлэппитэ. Нэһилиэк сайдыытын инникитин өйдүү-саныы сылдьалларын курдук нэһилиэк аатын ааттатар, биллэри-көстөрү чулуу үлэһит дьоннорунан оройуоҥҥа эрэ буолбакка, бүтүн республикаҕа биллэр патриот дьоннордоохпутунан киэн туттабыт. Ол курдук, РСФСР Верховнай Советын депутата Мария Николаевна Петрова, Госдума депутата Виталий Николаевич Басагысов, сэрии бэтэрээннэрэ Роман Васильевич Ланкунов, Матвей Павлович Данилов, Егор Семенович Ефимов, сырдыгы билиини үөрэтээччи Степан Андреевич Попов, Агния Николаевна Сидорова, Василий Игнатьевич Федоров, Акулина Иннокентьевна Васильева, Устинья Максимовна Савина, Валерий Семенович Потапов, Каюр сирдьит аатырбыт мир турукка аһыллыытын кыттыылааҕа Иннокентий Никифорович Иевлев, РСФСР культураҕа туйгуна Елизавета Степановна Попова, 21 Олимпийскай оонньуулар Монреаллааҕы үрүҥ көмүс призера Александр Николаевич Иванов, Ленин орден кавалера Афанасий Прокопьевич Егоров, норуот маастара Мария Михайловна Ноговицына, культура үтүөлээх үлэһитэ Галина Романовна Степанова, конкурс республикатааҕы оройуоннааҕы конкурстар фестиваллара хас да төгүллээх лауреаттара, дипломаннара Федора Васильевна Иванова, Иван Тихонович Данилов, Бочуот Знага орден кавалера Владимир Иннокентьевич Иевлев, хоһоон суруйааччы Августина Яковлевна Ланкунова, Удачнай куораты тутууга бастакы строитель-тутааччы Петр Ильич Данилов, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Николай Ильич Данилов уонна да элбэх ахсааннаах биллэр-көстөр дьоммутунан киэн туттабыт. Күргүөмнээх, өрөгөйдөөх кэм саҕана ырыа-тойук да олоҕу кытта тэҥҥэ ылланара, ол саҕанааҕы дойдуга олоххо бэриниилээх буоларга Күүрээннээх үлэ, кыайыылаах эр санаа дьон олоҕун-дьаһаҕын ырыаларга ыллаан хоһуйаллара, санааны өрө көтөҕөллөрө. Билигин биһиннибитигэр Саха Республикатын үтүөлээх ырыаһыта Илья Николаев толоруутугар Күннүк Уурастыырап тылларыгар Захар Винокуров мелодиятыгар «Долгунча» диэн ырыаны истиэҕиҥ. Сыыдам табатын ньуолаан сындыс курдук көтүтэр, Чыстай хайатын уҥуордаан чысхаан күүһүн көрсүһэр, Ара сүрэх кытытыгар сохсоҕапкан иитэлир, Абый муомаһа быстарыгар соҕотоҕун итиитэлир. Хотугу кыырай булчута, холкуос кыыһа долгунча, Хотугу кыырай булчута, холкуос кыыһа долгунча. Өлгөнүрүк илгэннээн үллэ турар үрэхтээх, Аҕырбатаха хаарыннаан алла турар алардаах, Итиллибит үөскэбит эпсилгэннээх өлүөнэм, Эҕэрдэтин эппитэр эккэһинэбитин. Хотугу кыырай булчута, холкуос кыыһа долгунча, Хотугу кыырай булчута, холкуос кыыһа долгунча. Кыырай булчута, холкуос кыыһа долгунча. Бу ыраах хоту дойду үлэһит туундара кыыһын ырыатынан биэриибитин түмүктүүбүт. Барыгытын өрөгөйдөөх Саха автономнай Советскай Социалистическай Республика 100 сыллаах үбүлүөйүнэн бастакы аһар тэрээһиммит саҕаламмытынан бары эҕэрдэлэһэн кэбиһиэҕиҥ. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.